mama said, don't eat your words. She said, I have a beautiful A, B, C. D ka nga, anak. A, B, C, D, E, F, G. Ata anak ko. Ata anak ko, mama. Magpakilala ka nga, my name. Ayaw ko. Anong gusto mo? Mumu. Mumu, mumu. Ito. May bukas pa. Sige, o. Kanta. Ara-ara-ulala. My name? Ara-ara-ulala. Sige, Rara, ulala na lang. Ara-ara.